Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Pini abangke Pader Dipin pen a-video abang le pangcheng thilonang. Sok nangke-elo yo. Sok nangke-elo yo pu-an ar-em teng ai nilo. Sok nangke-e jo pini ke pu-an ta chok mati. Pu-an an ar-em nang nilo le dak ke. Sok nangke-elo yo. Sok nangke-elo yo pu-an chepang-o pulo ma, mate cute tong cheplang pulo ma. Jori pen bahai ni sok nangke-e. Sok ke dam alilo anta la, pacho bai lo video bonai dam phan lo video bonai chot po. Sok ke-elo anta, enan bang ele mai sok ta e pura. Cheating करता है तू। Choklo laphan ke la-an le roast chonang, non ke belek aphan le roast am chonang, to tangte langnon nanglitum. Bebe langlang tha. Kali nangkevang lak hui pu alom su sang joinon. Sangnon. Sorry, ne chekhang un-edetlo. Sorry, ne chekak un-edetlo pu ha. Artan ngana vilang su su ta lake. Video bonai ta hai. Thei, lahai tang video bonai meme lo ma. Content pulo ma lahai tang. Nira chelang lo dak asonte risomar atum nangchongthui abang dopik ji pulo. Pi apotlo ma risomar atum nangchongthui abang avedet ma nangphan ke. Risomar atum nangchongthui abang dopik ji pulo. Nani le rat cheme sang na pini ok ta the bong hang ta bong non tam ma risomar atum nangchongthui abang we. Oh, mane nang ke halatum pen nang arje me chat lo bo lasi nangphan nangchongthui abang detlo, lahenlo nang arje chepame re no. Lahenlo nangphan ning dok abang detlo dei. Me ong chot lo na. Okay guys, pini ke la-ansi kangtonlo, jongsi nanglitum neli channel along akimi lang mate subscribe non lapen video lang mesen mate like comment pinon. To tangte chetong thunang akimi video along le. Bye bye. आज के लिए फिलहाल इतना ही। आपकी तरह मैं भी मायूस हूँ, लेकिन उम्मीद पर दुनिया कायम है। दिल दुखा है लेकिन टूटा तो नहीं है, और उम्मीद का दामन छूटा तो नहीं है। इसलिए आज के लिए इतना ही।